Apa! Hej meeqqat! Noah, meeqqat haluulaarniakkit. Tullut, tullut. Haluu, haluu. Ima ungalaartuguma. Apa! Soorlu Noah silarsuaneerujoorlunga. Nå, takuat, sapaat, sapaassuit, aappaat. Isumaqarporlu naneruutinnguarput ullorsiuterput ikilaarniartigu. Taavalu ila angerlarsimaffissinni aamma ilissi peqarsimassaasi kransinnguaq naneruutinik sisamanik, naneruutit sisamat tassaniillutik. Ila. Taamaammat aamma naneruutit massakkut marluk ikissavagut. Kransiniittut. Ai, tassa juulli qanilliartoramimi. Sapaat. Neriuppugut Noahlu marluulluta. Weekendi massakkut naalersoq nuannersumik atorissi. Taavalu immaqa aamma nereqatigiissaasi ikinngutisilu imaluunniit ilaquttasilu immaqa mamartutorlusi. Decembarip qulingiluaat. Ullumikkummita juulimaaq qanoq allassimassava? Qaa takutigu. Uannut siullermigaasiit. Ai, pissanganaraangami ilaa Noah, juulimaaminngaanniit, juulimaaq qanoq allassimassanersoq. Asasara Sikkerneq. Ullumi sapaat. Naneruutip aappaa ikilaarniarisiuk. Maani ajunngilagut, meeqqat baajeertikkigit, asannittumik juulimaaq. Ilaa pikkoringaaratta Noah, nammineq eqqaamallugu ikittupajuarput. Kisianni qujanarujussuaq juulimaaq eqqaasilaaratsigut. Noah, illimmita qanoq allaffigitissimassaviuk ullumikkut? Ai. Ilumut juulimaakkut pikkorissusia ulapitsigalutik ila allaffigisaramitigut meerannguillu pajuttarlugit ammartagassaanni. Noah, tusarnaarpit? Torrak. Asasara Noah. Ippassaq unnukkut meerannguit nunaqarfimmiittut sininnerani alakkalaaratsigit inequnat asannittumik juulimaaq. Ai, Noah, meeqqat nunaqarfinniittunngooq sinissuataartut juulimaakkut nissiaqqallu. Alakkalaarlugit immaqa, ai, sinerujoortut alakkarsimavaat inequnanngooq. Taali, tassa ullumikkut juulimaaminngaanniit allagarsiassagut. Pisarnitsitut qalipalaartussavarput ullorsiuterput aamma. Atagu tigulaarniartiguni mianersuutilaariarlugu. Taraa. Tatakku imaappoq uku malikkatsigit ippassaq kuultiugami ullumikkut qorsuussaaq. Qorsuk nuannarisat qalipaat ilaa Noah. Tassa kisianni Noahp qalipaatit tamaasa nuannarivai. Aamma uanga. Qalipaat sunaluunniit nuannertarami. Ai, Noah. Sapaammi pinnassimavunga paarnarsuarmik. Amariukkimmi. Qalipapallalaarniartigu. Taava ullumikkut meeqqat ilaa siaartartuliussaagut. Tassa Sikkernerup Noallu silarsuaat juulliat juullerpalaartittussaagatsigu taava immaqa juulleriartornerani juullerpalaaleqaluttuinnartussaagami. Soorlu ilaa aamma uku qalipattarigut. Taava panersernerani siaartartuliussaagut. Taava eqqarsartunga-una, Noah. Immaqa siaartartuliornitsinni juullerpaluttumik nuannersumik tusarnaalaarniarta aat. Qaa? Ai, ila nuanneq nipilersugannguaq juullerpalulaartoq. Nivissat atorpaat, Nissimaap nulia, Juulimaap nulia. Takuuk uunga killippoq, killeriikatappoq, nangeqqikkumaarparput, taava immaqa pikunga uunga siaartartut ikkukkumaarpagut. Ila, aqagu nangeqqikkumaarparput, taava uanga nikusassaataaniassaaq aamma. Nå, Noah. Nuanneraluassusia aasiit. Imaallaat aamma siaartartuliulaarpugut. Tulut, tulut, tulut. Nipilersugannguamillu nuannersumik appisimaalaarluta ila. Nå. Ala, una panereersimassaaq. Ni ikkunniartigu. Naanguna ni. Aajuna. Taava ikkutissavarput. Parnarsuannaffiginnikuusara. Juhu! Noahlu marluulluta neriuppugut sapaassuarsiorluassasusi ilaqutannguasi ikinngutisi ilaquttasi illooqqasi kammalaatisi tamannguisa. Nuannisarumaartusi. Noah, meeqqat baajarniakkit, aqagu takoqqilereerpugut. Bye bye.